was my Franchia Cassia Emma and Yawa Day on the 4th of March. And Nyamia Domina Wama Nadepa Ache Minomi no. Na witime temene de Wama de Pachi. Wunya temene nkwa de na Wama de Pachi. Witimi eteme kasa nkwa de kyerese Nyame Wama ade papa bi ache yen. So Wama de Pachi nsa na itwase yede na seda ekese emfama no. Medical culture na radeye na uhunu se waya why na also waka agiri se minomie no na also ye kan de radeye e de kire awo entoatoaso na awo entoatoaso hunu enema akese a onyame ye enyom wo ha aduanan enum Psalm 145 and say awo entoatoaso beka de onyame ye kire awo entoatoaso. So one generation must tell one generation what God has done. Say, Enyeme Nyamia Yama Ghana 64 years ago, no. Say, mo na mo ho sabre na mo manka, yenhunu di Nyamia ye. Yenhunu. And here say fata say, we ye jana, we ye na. Ya what you feel for it. Ever amanama bi so no, say be di independence say ya. Families no share na woma yomo collective responsibilities. Yawa ya sedie we yadwuma se meka de oman no yafemu baby awrade de free ene baby awrade de dru nti se enchirima no mpo ya yira kwan a na oma kai se kwan dada no a onyame de yafa asubedru ha no eni se yen ewire free yen ho edabiarada. So anopeya me no wahie na kire se san kwanya no ewo ho se I want to aso eka de onyame aye e de akire awo entoatoaso na saye mu a na ne adenti na anopei se wa bomodene ne nyame aye wadom na wadi mfie beye adioson ekwa kire me kakra time wana independence maaye ene baby a ene ye we no enema wonyame aye enema mu hunu ye enema ene ase ye tu anwea edi agumo no bo nso anye se ya sekeke ye tu anwea de agum na se ebeye sa atoa so a the next generation omugina bia beye say enyom wo ha aduanan enum ne se mema wo so menyankopon a wo ye ohene bishira wudin da bishira wo da nyina na meyi wudin no aye da awrade oso na ose ayeye kase ene kaseye mu ene o kaseye mu so eni enhwehweye awrade oso na ose ayeye kase na ne kaseye mu so no eni enhwehweye chichemo nan I want to atraso kamfo wunyuma ekire I want to atraso efoforo na waka womaniye enti in every generation no se me kama no tum wodi nyame ayama oman Ghana memma omunhunu womo mabetra menchen ene omunhunu oti ase enya de a womu behunu because one generation tells one generation.
And the senior woman say, yeah, country, the Amagana, Bompire, Magana, Bra, ye de 64 years, and Ra, shall see, once a movie more, the pages of prayer points, and your honor paddy, me send the mammo, and you were a reanswer so dear. Opesawunya, Sunny Imagine, and you know, Pesawunya beer. Enya dia uko social media obetumi enya social media no oba me platforms so a 0509151010 on sabeka all the prayer points of this program morning and afternoon on sabeka no kama now so what prayer points and penifo ekurichi egu ho no mo a yede bompaye ede ama oman Ghana enra na ye enase nkwana na yede merade eti mo wo me page so no mo se me sende ede mamo and the second prayer name se man sende amamo but the first prayer na de me sende ma monsa ekabi. So you can still, if you want to get a copies of and then so dear when submit to me aka and you can Psalm 136 the Nyamias in Mark chapter 11 verse 24. If you are pa kokopim area and the free area no monso no me ensa the kokopim bebo no nsia so prayer points so mpanyifo kuruchi dia mayen ete ubetimi ama wonsa so akabi betimi so anya wo Facebook YOA Adom Ahengua oko Facebook YOA every day no dia no download do go honom YOA Adom Ahengua ubetimi anya all the prayer points and so at the abompai on a daily basis kopim si ebewie nyame ya adoma Friday kwasi adanso so dwumade kese honom a beba so Independence Square ebeba so ente se opesa do hujimo a yapon sore kra no maniema basa ya bronsan pese de baye mai mo no mpanyfo atranse a ye ho dwumade a ye de to aye dwum na ye kamfo Awurade na ye de bompaye nso ama Awurade se LGBT kill plus 157 whatever no senia mpanyfo abia gia ginemu a ye se ye mpene so wa bra ye betena sia na ya ka se ye nye ho adwuma eti ye tu ho na mo ne ye bo eso enso mpaye so good morning and God bless you sir with the video to ahanoma meno esum ewa meno sumo hase no so the obetimi aye ne se oye obi a wadi mfie adioson kwa sami hono enema musua ye mofaye ene ye ya tutu sumuna so enema ediaguso Nabi Adom 21st so mo dwumadi a edawo no mo a wonsa beka bi se obebabi dwumadi a your friend all time praise ATP all time praise ATP all time praise and no beba so 21st of March I don't prefer by Dr. Kwasi Embreko and my uncle Ato Celestin Don called Daughters of Glorious Jesus and dear Jumediano all ye Namia man in Swadi Huna all ye Osofo Kwame Manukri. The band of my father's house, no 9 prepare a year 21st. TNU in the year point. One franc I said, and also all time praise and Pachoya Dabang a year 21st this month. So, my main comment line is 03022165661 03022165662. Over saw the bonfire, Mama Quandy a bonfire. But within 20 seconds, you have to finish. I want to atraso be kadi onyame aye akira want to atraso anka so mbe bonfire ombeka Niema nyame aye ama Ghana be dia 64 years no niema nyame aye mo na mo ho sa time no ebepem nde no obetumi a share with us sabre no na mrantie ne maba wa adwuma ye let say
Mame line so na me oba konkasa de wa homa so nyame adom nka ho. Oman Ghana. Okay. O me class anka me hwede max am de be ma wo. Onyame shira Oman Kron Ghana. Your confessions ye ka nyame betie na wa shira ye man e de amaye. Me ba chon wane ye. But your friend Mr. Ebenezer Kukrentumi. Oh, Kukrentumi. Eba Hobe crusade. Yeah. 95. 95. More Methodist Park. I Methodist Park or Ampa. Messan abaho. That's it. Na bacho wa wedding fiahe. Nanya mfia bia wotwe miensa. Edio wotwe miensa. Ede ma omendana. Enya chi fendi fu eba ye ma me nkoma ne mpanyofo. Obesi akoso boma ye. Obeya Adom bridge, obeya tema habo. Ena woye abortion glass factory. Ena obeya Manchester factory. Obeya akatanuma factory wotema wara. But ene ye hu se nemu bibiri o ma ayira yenga ye hu fakwa afpa. Omo beye factory me ma yen. Di mo man Ghana. Na sa factory ni say meja ewa hin. Empa anti da yebisa. Edikanfu ya chiri wo ba be show mo no. Obaton. Ayire ni nyina. Obaton. Abortion glass factory na wo ho. Chema we be bia kasa no ma factory wo ho. Ena akwatia obeye Manchester factory wa akwatia. Sa nyina won e be chiri ni nyina ni fakwa afa. Nti yes edikanfu asisi won abanse. Sadin bedi won sema enya won bia eyo man bia o man Ghana onyame na ye papa ye woni amanyina ye wo gold ye wo diamond ye timber ti o ma ye petrol de nyina de aka o ye nenso o men kosuara ednam amanfofo so e fa sika na hye enne ni a obi ka jense se berema na no ba na o ma ye sika on fa ni sika na sa obrane die ye mpese betenase wo Ghana men mu krama ayeye nti esire nyankopon a o manenkaso a etubi ye yimye ne sakrana ye nimse ye de mpaibo eni biakoye ye de gusu a na me be na dum bi nta nya me nya de so ma ye o se day mu mi sa me hwe ye nti e bisa urade se Ghana ye hia mu brohunu ne adom won de kanfo no ye ni na han se mo brohunu se mo na ye so o se mu bisa na mo hwehwa nti e bisa na ye de bom omu ye na ye nhye nta ho mo kronkron no e me hye o man ne ma Bedase papai aka asemo factories ahodro yebesisi ma yen. Where are the factories? Sani mani nyina e wo henifa. Eti yebedi 64 years mama mpanyifo ano mo ho sabre no mo kaka yen. Bedase de owa man so pacho nyame adom nka ho. Bacho Oman Ghana. Nyame onshira Oman Ghana. Ye kasa nka bidiri yesi ye de share ye ma fritetia nenka de bia ye kasa God bless our homeland Ghana. God bless our homeland Ghana. Enki ye kasa nka ka ho ke beboa ye. Radio me sha ase me ka ya ma ho se binuma som no mo ka. Bacho hwan ye? Bacho ya friend me na netwum kusi. Bacho kasa free. Bacho also railway a free chimachi ase ebese ko achu kede no mu yusu jebidie omu yusu jebidie no mu fiegum a le train no kwa egbati kanchon ene train no yi train kwa no na de ni na ene train enfa sai kwa yeso ka yi se ukotwa timania kwasiada
nanka train no abelodu timenwia no na koko walodu no omo de ko ene ni na ayira wa mangana ha ai ye mentem hia hu train kwan dadie baako enipa be se na bi abetutu train kwan ni dadie ni na akodi wow but what do you fear him me di fear diosom aka ai April 19th where na me di diosom miensa 73 years na train eba baby awo ewo se kokade ebe se kokade achim kede na ko dan eti aman foforo sofo na betutu train ade no anansa ye nea na ye dia babesia papa o babesia o so mo di amane contract wa betutu ewe no be fa achim odan akosi achiase junction oba achim achiase junction oba na betutu ye oba besia rainway dadie ni nyina na mpacho o tutu no na kronomofo ahemfo ne zakatis bia ni ho betimi bisan se na wo de kɔ henefa papa me se na wo na mo he na wo kɔkan wo no se asɛm ni free enkran ɛna obetutu ni nyina ama ayi wo sɛn ensu ɛda ho a ka ye fa railway ni so no e de ko no ye ko hutokwa ansana o mu ja sa e ho mo kakrawa no ne yetimi fa so enti ensu bia da e kwa no so free achim kade e ko si achim achiase o mo tutu ni nyina nti huntimi fa sa railway ni so enko wafu seven bi avraho seven bi obabesia pa betima betutu train ade nyina free ho ekonani afa wakoto ne yadi wakoto akomitiyo kusi ye kontokwa pre ye manefa se ye ba be chimo no memua no ejaye wow bacho bedase pa bedase pa abusiafo de wa ma so nyame adom nkan nyame nhyira omanko Ghana bacho ho ene Ipacho kweku na me pesi kroboduma wedding fee say Ipacho 50 there be one kan thank you me say obi a wedi 70 ko wo no na wo manyini kura chen nti nke ne de obeka de say me metimi aka bebra chen ma head na my specific mempe se message jumedie no de wa homa so nyame adom nkan Ankan so papa. But oba je so nyame hira o my konkron Ghana. My konkron Ghana e da wafi. Na Bishop. Papa. Oh, papa. Hey. Onyame hira wo. The das. Sabe na mo. Na me yesuku, every na yesuku kura be ekobe enfie bebiri ni. Eso ostela we grande. Na me hira o papa. Yesu adaroma. Na ba jo wedding fie ahe. Maybe 63 years. Oh, and you won't cut the me. Sorry. Some bisa age. Don't just sit behind the phone. Bisa age. It is a serious thing, and the directives are made. And person program now. And 54 years, I'm age. Me chemo. Me ko 60. So, inti commit me a kaba ko 7 ebebre. It wa di 70 ko. Ghana be di 64. Ochenechi. Inti wa 70 ko no. At least usia bribi. Uhunu bribi. Papa ya o kasa free. Or down area we wa kan sem train lines just say obabesia ye toma no obetutu akonna ne adie. Wanane edi. These are some of the things as I say nyina no yetimi tena se ne ye ma ye ni ba ye ho so
Ghana sesaya enye obi free outside by yeni ankasa. All right, so I will jump to my scriptures. Mema mokwai se wa be freno also you be a wonim de Ghana bakosem na wo ho enye de wakenkan de akenkan ko me wo bebra metimi akan hwe yi mia bebra ye ma Ghana nenka koko ye tokoko gum atonton dan nyina ya tonton nyina edi aman sore edi amaha yeni ankasa yedi yen ho abro yeni ankasa mama no kenkan metwere no a me de asimani so a me no kenkan no Ghana be yi a efrimi no mienu ara Ghana be say a efri yeni ara me the telephone calls no abana wieye because men pay 50-54 it's 74 Genesis chapter 26 na verse 12 Mamanchia osofo kwasichire maten o Canada ene your birthday Mamanchia na me bagel fiase wa Owusu Ansah o America afia happy birthday chia mama na chia daddy nso mama. I thank God for your life. In fear wedding in no, I thank God. Me bad girl tina me chain na me anam de no school and when you kakra fine o chase me kakra fia sewa good morning and God bless you abusia mama kan three and sign a making canon number we 0244710311 yeah ambulance hujuma adiama Kumasi Ashanti region and so on presence ya ka ho asem mo bi maboa kakra inwie ye peni yo ntino itimi etabri bibi free bi no ebotom se monfa moa na yensa kan ye de amamu srewa onso betimi aboa bi 0244710311 enti kakra bi obetimi de aboa bia no obehwe no edin ebeba so no ye Same Labi enti o ya na onso 100 50 200 1000 just help us to achieve this purpose yinyina ye boa Ghana ewo kwan kakra bi a ebetimi aboa so we Facebook so obonse number na ego Adom Ahengua ambulance project for Ashanti region Kumasi Samuel Odame Labi na woso number ewoso nini da bia wutie da bia wutu sheda and maybe na me dwene next month dear may ho this month dear it is about redigging the words of our fathers my kind Genesis chapter 26 the verse number 12 Genesis chapter 26 the verse number 12 Radi abompaye de yehoba wanimo bio yeda wase so ama de pa twen ijaye ho ya brabo ya setena ba wanim ene Ghana ye koye nem Supreme Court betena se na abatu ho nsunsan so a omde kopie ho no Radi obefa atemufo so akasa na asomdua wo ma Ghana na entraso sene parliament nso tenase no mo hwe wo mu a mampanyini eyi wo mo so mo medi o man so ministers ye bisibisa wo mo rade koswa na yi wo mo betimi aboa o man Ghana ye mayi so a o mawie school a ya post o bebre so enya school be prim endei enra papa bi ba my office no usu tisende bano eso obeye science na so de dia ma abofra no nya de ekoboa no rade bua busua biara bua nkran biara bua ye mei na ye mei anamontuo no ensie na enkoso wo Jesus Christ demo amen and amen abusia me can from Genesis chapter 26 the verse number 12 na Isaac dua infudie ewo asase no so na onya enobaye ewo ho embo ho ewo ha afrinhia no ara emu
na Awurade nso so ehyira no. 13 na Isaac nyane ho na okosore nyane ho ekosi se oye kese pa ara. 14 na onyanyankuo ene enantwikuo ene nkwa epi. Verse 14 bio na onyanyankuo ene enantwikuo ene nkwa epi na Philistine fo no eni ebere no. Verse 15 na nsubra a neja Abraham nkwa etutu ye no neja breso no Filistifo no esisi ni nyina ade dote ehyehye no ma. 16 na Abimelech ka kire Isaac se free ya nchen ko na wo tumi edodo esene yen na Isaac si mu ko esi mu free okoko si se ekosi ne ntomadan ewa Geral bonhwemu na otena ehonum. Verse 18 obetimi atroso but mame infangina hansa. Yahono Isaac se sabre no ne kom kase ewo ho na Isaac kom ho no nyame babesra no nyame kan se hwe no wanyane amfiri ha tena ha ya na memo ayi ewo ha ya bese ode no eto adwenem tena ha ya na memo ayi ewo ha ya sa no nyame ka kire Isaac. But it was a famine. Na koma papa ne mu ode pa be Awurade se tena ha ya na memo ayi ewo ha ya so bi ben wa hwe na nim na kate se tena ha ya na Awurade be mu ayi ewo ha ya no ye hoho na so Awurade ka kire no tena ha ya na memo ayi ewo ha ya me pacho so bi ben na so bi emmen so wa ka kire ho se metena ha ya na Awurade be mu ayi ewo ha ya Awurade ka sa kire no pe na Awurade ma no favor enimotie nya nipa enim adom onya asase onya ebro onya niema yedi Isaac si onida na oduaye na Filistifo no de omde ombenya bia no mu di. They were consuming everything that comes into their hands, but Isaac did not consume it. He did not spend it, but oduaye. Manu na unte asese abrabo we se usia bibia your friend is a saving culture. Enye de ba ye nsem nyina na edi niam bi wonu ma da bia nyame de bi to nsem, but learn, discipline yourself to invest. Abrante na invest ye dia no wa asase no so no o se na afe no ano as Abrante na enno baye no ehyasie se efifiri na ehyasie se eba efise Awurade hyira no Awurade hyira mebusa metidu chichimodu no mienu ne se nyame hyira ne manipa eye odefo Awurade hyira no nti Abrante ne de oduaye no ehyasie se so aba mini abema de ekura biara se wo betimi ayesiti a abaso ebeba but I can promise you that there is going to be an increase and multiplication. There is going to be multiplication. There is going to be increase in your life. Brantiere dry. Eti the medime when you see this say, "Wo dry na fifi na swaba na abasuo no eba no." Tieni yo tinye se wo kono na efe hia no na koma ba, but a change came when he invested. What dia no abasuo bai. Abasuo no bai no was na Isaac nyane ho. Enye ofiti ya no nyane ho a process. Ahunya enye dako na eba. Ufsa sie free baby. It is always so now learn to invest. Ketuwa no ba won nsem no invest. Enye de ba ye nsem nyina na ye die. To bre bia oba invest woni pem. Obi a onya oba. No na me ne fiefo ye meeting. Omo nya me ma. Me nyame na me wo mo. But obi ma, but I'm helping them. I'm investing in them. What you say? Me sorry be jina hanom yi. Me no kasai.
By God's grace, 26 years, maybe ready. I'm investing in you. The investment, a seed. I am planting the word of God. Paul said, "Bidi mi diai, and Apollo die uguguso." Now the many you know, aye rather. It also by the market I say, "Odia ye na ewrade shirano." Enti wo from dia sasawoye. From the human factor, you have your part to play. You have your part to play. And tell from sense so dem from this all from dia sasawoye. Odiai na ewrade shirano nsaso. Odiai na ewrade shira. Abusia, don't tell me say minya 100 answer, minya 1,000 answer, minya 50,000 answer. There be ketua no 117 no. Enkrai bi a school ya say a free senior high o. Awufo bebre moto wase munisika. Na woni me say oba no be school. Enti all this while I will try akra na exams no. E results no. Wen hu nyansa se ese udua kakra, save kakra. Save kakra ma dache. Moya na mo de modadwene na mo hwe nkrofo de go on so. Save for your own children. That is what I'm trying to put across. Bible so dia na ewrade shira so abusia de obedua na ewrade be shira so. But ya no be say e dia na me dia. Your fruits today will determine what you planted. You dia na no e be kire daachi de obetwa. So say with your life no obedua konkonsa abufuo nsemfuna obetwa sikadie sikanya odia you are consuming it obetwa ene obi enhunu mekai misua me papa crofobia no mo ye adwuma na omuwia papa koko na papa ye koko krache no muwia koko no a bo se editors ba on se oboka metis wo me papa eka papa se nyade me meto cause papa ye disciplined person no baba unnim baby me free ba na ya na mse da bi omoka na me nim de ba metim na ya makotena koko shell na animu last week me call ho me tena animu ho me tewa na mo se ofa kwasi ene papa ba akon na me papa koko a wato no omo bia over kwasi no bia omo nim se wo de akwasi na wo mo atwe koko no no mo de ko dua biase anka biase no mo de akoguo no mo twinto mo ko na small boy ito mo kwa na me de akiri kuya na me hwe wo mo no mo de akoguo to mo wia koko bags na hodo be ye 5 ti me ko na me ko ka tire papa se papa sumasi ni we no o mo wia o ma fa koko ni bi de akogu ayina se because o mo na da ho ya totoprum e po asa adwuma wo ya no na me papa ese obua na ma me kekem e ye wusu ansa wo de asem beba wo de ade wi e de na wo kekam me sante me hu o mo wia na papa sorry ye no fa ni tuo na de asenti ofa ni tuo e na ofa na Kenya na mde no kuya ye call down achi na mse ha no mo de fire ha no mo de go ye ya ampa na koko no go tempem na papa me yesesa koko ni nyina na aja ye de san de babego e honom no frɛ sa branti mi no se koko bi a short kiki omo we se eni mi huni as usual mi huni na papa se enya mumfa koko bi a o se da bi mi firi me won frabre mu na sa de ma we ma yo tiye na me se papa me ho wo mo mie no so o mo fa koko aboto ahodo enum o mo de kogu ha fi papa foi mi ne gina ho na o mo tue sum na papa se mo amombo mo ho asum mo hwe mo am ho asum to hwe we asum na we so hwe me se wo mo hwe wo masum na mo ya esu mo su me kire se die na wudua ene obi bia adwuma ma wo die pa na wudua
What are you planting at all? Or maybe when your opportunity so by your bang more juma dinner would dear. Dinner would ya. A dinner will fa. You can't miss my young cat. Dinner would ya. A dear party. Yes, something will no mean come home to you. Dinner move here. Obetina kunyaso nasini. What would I say? But I may say, I'm not against prosperity. But say, what kunyaso just 4 years. No see a dying and naya. I was see a chotum. I was a chotum. Your cho, near Bissau. You interrogate you. If I know yes, come. So my way, I could 64 years. Say, I'm yes, Sani and Maya. Say, I'm yes, Sani and Maya. Woman, dig a hammer. Say, I'm to two son and Moya. Cause say no use so. Asasi say na wato. Asasi say na wato. We are no hene. Dear na wo dear. Eniya ahochire wo hoyi. Isaac eduai ne no bae e bae. Say radi shirano. We dear no kwampa so ayanom ubetwa. Nyame be shira wonsa no adwuma. Don't tell me, say, when you discipline yourself not to steal, God doesn't bless. Oh, nyame wishra. And can be that. Nyame wishra. Take your time. Maka kana ba on some ansudi. And no na branti and ye. It was an Isaac nyane ho. Ebusi obetime nya ho. I'm telling you. So for kwampaso obetime nya ho. But tie de wodifo bi so kan wose de offer wan fa kwampaso anya ne ho. Oh, padienya. One for Crampasua. One for Crampasua. Ubaya kwasia. With this and also tena office on ube boom. Wajaho. One for Crampasua. So one for Crampasua. Make also do 8 years. Our office I bind the okotena. Now so 4 years here mono. Yabe pound. Because one for Crampaso. For Crampaso. Yanam. Fa kwampaso abese wo betimi aye adwuma o president o de wotena ba bi no besan ama watena so bio ba won fa kwampaso na so bedi yenya wonyame betua woka because wo wia yen be say so wotena kunya so 4 years na wo sit down for we are criminal katia se na oje. We are make we say jai no kan na san ko nim we are suffer oji aketua say we are civil servant we are custom officer we are person aketua say na oji a wasisi adan bebre no. I'm asking you, we teacher ni teacher bi also obo na ehwa ba asem bi na emesre Jimmy Sikebi deep by heart. Na school for no friend say ya wo so ba we say ya nkora bia mhwe mo school na ya we say o kra we nya de nti obetire na de say na ya say nya right o jiska na school na friend no na so ya nkora no na mhwe mo school but I say we mo ma nya de na kira de na me de oka tibosu bia o say me na me say mentia de na so ne so agya ti school for school for no be sam na me say no o machina ato ho say papa I love your fought fightness. Yes, I didn't dey can see ade dey ato ho yem fansie can say ya we o hene obaye udua na ase wo we what the assassin who sika asatan assassin wa ho no entire mabaye dan Isaac eduai esoaba na twrense esoaba no efedi enkrofo tan. Listen, so obobra panso na se wo soaba, that is one thing you made was no mo hyase ekasai na ye omo ya Philistine fo no suban no omo so wo progress ya no mo kasa. Your Philistine fo bebre wo kroma what dey papa na kan na papa na say
train lines na wo mu krom no oba bi ene ye charge no na oba ho oda area no obi na de ni nyina no akoname waton adi. How can we live in a life like this? Bible said the Philistine for no enya ahoya number 1 omo hyase se ensi Abraham atutu no omo tu na tiegum wo se ka se utu na tiegu ade ma onim de akire twa tro sayade wasafu a wande Abraham ayi adwuma agye dimpa no wonpe Ghana emrantie ne maba won krofo makusku bebre omukura pen womu pen ni nyina ayi omu de sayade journalist osayade radio presenter osayade panelist osayade hey what sayade tunetie asema wo kan otumi sanya no kure nanso so se ne obeka no otumi ka yere na ho empani aye wei de wiase nyina wa yere na ho empani ya no wo ma de be koye e no be koye mo ne se de wo be koye itu ni nyansa sa enu ameka bi tiro bi o se na fi se the president wo ye no e correct one na so wa ma di ohun hwamo pa what is what Jim FM na den kura no na business so school be na akoy it didn't business into one trust one. Why do you even think or say man penina we 76 years no otwa why I did to kura na unya sa adwene no Bible na say omutu emfuturo wudi so oman mo baby ya be gina ye emfuturo tu kofu tu futuro ade na ntesa na nso mo ye yere wo mo na wo mo kati sa ade na ye no kware so voje aja mapon atare na efe na media ne o kan ye ba ko sofo bishop se nti ubusa na ubano ebe ko school dabe no aka chi o se school no enyamai school no enti school no nyamai no enti 200 cedis one save money afa 500 cedis and to baby nkakra dada the young graduate so we save money for that saving culture savings culture kakra bi odi anya bebre o kakra bi wakati ya se ne tie bia no fa kakra to baby faka odi wo famu a omate ase no save sika bi se o chine bi nyame amfa manasa na so mu free mu a nye fe na wo koba besia save sika bi to baby wo ma mete ase save sika bi to baby ma wo ma me so o chine bi o free mu a wonye sika de asie no save sika bi profo me hia ya kono omo adon no so much se ena de bia ehia me Isaac ne komaba obomodene save ye kakra o se me ma tro sa save kakra enya dodo yede wasi ha yede wasi ha yede wasi ha no bisa ho se ede na wo save amadache ana de ya save no so o se no o dwirigu Philistine fu suban to the tie kese ne obi tena wa was munyi gentum o to na tie gu yene say ya enipa right na enipa right ni nyame wonum nyansa nchen gu ni ne wo se na right ya sen krofo to right enipa right and they why Bishop atare na efe me ma si je beka atare na efe akasa Bishop Dr. Yaw Owusu-Ansah o shamranchi antade oni ye twipa oni ye asofu bu de jezi be da se wate Yaw Owusu-Ansah onye mreda we are trusting you, okay. Reverend Owusu-Ansah, what do you say about the politicians will work if only the constitution is changed to favor or
If not, we should forget it. It will never work in this country. My brother, it will work. My brother. I said, Santoko, we are. Masa says, ever work. You better check it. We be see kunya now what dying saying, now we fear saying. After 4 years, we are more than that. As I see a scrutinize. Obi am fan ko kota me. It's supi now. As a supina no so cry there. Yeah, is anyway, me started na me de me jama. I was me no me ko. Uja for her. Happy birthday, Osofo Chirabate, over Canada. Happy birthday, my daughter, Efiase Wa Owusu, over America, Massachusetts. God bless you. I love you, everybody. Now, what better I day? What better news, Anna? Aye. What better news? Aye. Sana day. What better news, I day? Sana day.